siempre hay que empezar de nuevo. Después de una centuria de pintar, ignoro si sé pintar. Tengo, además, vivo deseo de ver reunidas siquiera una docena de obras mías. La mayor parte de las que he pintado, o las he tirado o las he borrado. Y cuando no lo he hecho yo, lo han hecho otros. Estas pérdidas no me amargan la existencia. Al contrario, me la alegran. Porque así podré seguir adelante, sin lastre. Considero que el momento es propicio para ponerme a pintar. Poco a poco las ramas grises por el polvo de larga sequía se tornan verdes y brillantes. Llueve. Un rumor fresco y monótono invade la espesura. Reconcentrando en el hombre que escucha y contempla los recuerdos de la vida que se fue y las esperanzas de la vida que viene. No nací pintor, pero nací caminante. Muchas veces, sin embargo, bajo la luz del sol o bajo la lluvia, sobre las aguas de los mares o en el silencio de las montañas, mi compenetración fue tan lejos que mis manos no pudieron alcanzarla. Y en vano traté de modelar con mis dedos mis propias sensaciones. Thank you.
misterioso lugar. Tú guardas los secretos de mis amores. Años viví en tu silencio. Lluvias que mojaron mis pies al caminar sobre los pisos. Chorros de lluvia trataron de apagar en vano los incendios de mi vida extraña. La fuerza de mi pensar se reconcentró bajo los techos de los grandes salones. Y te amo. Como la única cosa que guarda viviente siempre mi fiera voluntad de amar. Todo era prodigioso desde tu magnífica terraza. Las nubes blancas rodando en el aire. Las estrellas misteriosas. La incomprensible profundidad del firmamento. Thank you.
Gran parte de mi vida la he ocupado en escalar volcanes, en estudiarlos, en dibujarlos. Y de repente, la naturaleza puso a la puerta de mi casa un volcán nuevo.
las nubes se acumularon sobre el gran círculo del horizonte, dejando limpia la bóveda celeste, tachonada de estrellas, que entre el humo ligero de una erupción silenciosa, parecían las chispas que el volcán arrojaba hasta las profundidades del firmamento.